Duén Ida manik-manik niki medal saking riki. Niki kalung besuki niki medal sané riki. Om Swastiastu. Umat Hindu sedharma, di episode kali ini merupakan kelanjutan dari perjalanan kami yang sebelumnya di Pulau Ceningan. Di episode kali ini berjudul Nusa Ceningan Untold Story Part 2, di mana kami akan membahas sebuah keberadaan pura yang sangat unik yang ada di Pulau Ceningan, yaitu Pura Tirta Dalem Buung. Penasaran? Saksikan terus Bali Spirit Cinematic Channels. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Suksema. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Umat Hindu sedharma dan Sobat BSC, kembali lagi bersama saya, Tot Asta, di channel kesayangan kita, yaitu Bali Spirit Cinematic Channels. Nah, kali ini saya bersama Ketut Mas Diana atau Mangku Teja. Kali ini kami berkesempatan nangkil ring Pura Dalem Buung. Di Nusa Ceningan, kami akan melakukan penangkilan dan juga menelusuri keberadaan sejarah pura dari Pura Dalem Buung ini. Jangan lupa untuk like dan subscribe. Dan juga share ya, semeton. Suksema. Ngiring. Umat Hindu sedharma, Pura Tirta Dalem Buung merupakan pura yang terletak di pinggir tebing di Nusa Ceningan. Pura ini berawal dari tumbuhnya sebuah pohon buwu yang tumbuh di tebing yang diperkirakan berusia ratusan tahun. Dan uniknya, pohon buwu ini mengeluarkan air ajaib dari lubang yang terdapat di bagian bawah batang pohon. Sehingga fenomena alam ini diyakini turun-temurun oleh warga Nusa sebagai Tirta Gangga, seperti yang disebutkan dalam Babad Dalem Nusa. Disebutkan dalam Babad Nusa, untuk menjaga kesucian dan kekeramatan Pulau Nusa Cenik atau Nusa Ceningan, sesuai bisama Dukuh Jumpungan, maka Pulau Nusa Cenik dijaga oleh Pratisentana Ida Dukuh Jumpungan. Pura Buwu merupakan pura yang terletak di sisi selatan Nusa Ceningan, merupakan stana Ida Betara Lingsir atau dalam Babad Nusa disebut I Undur sebagai penjaga Tirta Gangga di bongkol pohon buwu. Umat Hindu sedharma, kali ini saya sudah berada di Pura Dalem Uwu. Seperti pemirsa lihat di belakang. Nah, bagaimana kelanjutannya? Ikuti terus Bali Spirit Cinematic Channels. Cuma beliau aja yang tahu. Itu kayu loh. Umat Hindu sedharma, sebelum kita melakukan persembahyangan di Pura Dalem Uwu, sebaiknya kita melakukan pengelukadan, pembersihan. Seperti pemirsa lihat di belakang saya, salah satu pemedek lagi melakukan pengelukadan sebelum melakukan persembahyangan. Bagaimana selanjutnya? Jangan ke mana-mana, nggih. Umat Hindu sedharma dan Sobat BSC, kembali lagi bersama saya, Tut Asta, di channel kesayangan kita, Bali Spirit Cinematic Channels. Kali ini saya bersama Jero Mangku Teja, bersama Jero Mangku pengempon dari Pura Dalem Uwu, Jero Mangku Wayan Gede. Beliau beralamat di Banjar Kawan, Nusa Ceningan. Inggih, Jero Mangku, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, Jero Mangku, niki tiang jagi mataken akidik nggih. Inggih. Mungkin bisa diceritakan sedikit dari Pura Dalem Uwu puniki. Inggih, durus. Yén uning niki sampun tiang uling joh-joh sané riki nunas Ida duén Ida, tresnan Ida, nunas anggén tamba nak sungkan sané mangkin. Tunas titiang sané mangkin duén Ida anggén titiang matetamba. Ida ampuh sané mangkin dan madué setana nunas setana sané riki. Sampun anak joh, dados tadi pegawai sané nunas sih. Kénten. Mempiagan sané riki, kénten. Ka, anu ida ragané ampuh. Sadurung Jero Mangku niki uning wénten pura niki, wénten pawisik napi sané nikang Jero Mangku indik Jero Mangku jagi ngempon pura puniki atau Nah, indik niki, sejarah? Indik niki ring pawisik ampun. Oh, kénten. Pun wisik ampun kénten. Nah, hubungan sampun jak semeton sané riki nyungsung duén Ida sampun Jero Mangku tunggal. Sira jak engké ngempon sané riki kénten. Nggih. Suksma. Inggih Jero Mangku. Inggih pamanggih dari ring Tirta Dalem Uwu puniki, punapi nika? Tirta niki napi anak suka napi sing kena niki. sungkan Putu Basang, sungkan Déwa Basang, napi patut niki ya nak ngumuh sané puk-puk sané mangkin, tunas sané mangkin, madaging ya nak joh sané mangkin, daging buka joh gading. Duén Ida. Yén ten nak nu dué setana niki, mriki nunas setana. Guru tiang nyampur. Sakit nukan. Liu anak saking uli Totor, ten sida badé Totor, mriki matambalang. Kénak ban sané niki duén Ida. Kenapa yang niki anak Ida madué minyak, yang margin duén Ida. Sang Petong sané mangkin, Ida Petara sané riki. Ke pamargiang. Sugra tiang pakulun niki, sekar matepang 11, riki malinggih, ika dados dadi minyak. Nih, margiang titiang. Duén Ida manik-manik niki medal saking riki. Niki kalung besuki niki medal sané riki, gelang mas sané riki, keris, keris mas sané riki medal tualen mas. Keris nika sareng nika. Berarti akéh pican-pican. Nggih, Ida sané akéh sané riki, nggih. Niki nggih. Jero Mangku niki mangkin takénang. Jero Mangku ngawit dados pangempon ring Pura Dalem Buhu niki ring taun napi? Punapi ceritané niki? Inggih, taun niki, nah, sekitar niki mara 30. 30 tiban nika nggih. Nggih, niki. Kepala sané mangkin ngatur damar niki, pala kepel niki. Wantah niki kabel ten di sida ban menék uling di segara. Nunas duén Ida sané riki. Cerita nika mantem mrika ka Ulun Danu nika. Nika kalih sekedeng nika. Ka matur damar sané riki, pala PL niki matur boh getuh sané riki. Matur pangelon sané riki. Nggih. Ngéten niki. Maida sampun uli luar negeri sampun nunas duén Ida nak Cina niki. Jak 11 niki nunas duén Ida. Tiang mang sih belus nyilang kénak luluh. Dan madué sih belus. Sugra tiang niki. Nggih, nggih. Nak suba seluruh Indonesia niki duén Ida. Sané riki titiang nak sugra tiang niki. Nggih. Suksma Jero Mangku, mangkin tiang mataken indik puja wali ring Pura Dalem Buhu puniki ring dina sasih napi niki? Sasih niki. Mangda uning damuh-damuh makasami. Nah, cuma ten ngitung sasih niki nggih. Nggih. Budi Kliwon. Buda Kliwon. Ugar Besi. Oh, nggih. Berarti nggih, nika dén niki. Nggih, berarti ring puja wali ring Pura Dalem Buhu nika ring Buda Kliwon, nggih. Pager Wesi. Pager Wesi. Nika. Jagi yéning wénten semeton sané jagi nangkil driki ring puja wali. Nah, nambet dumugi kapanggih nika nggih. Nah, Jero Mangku mangkin tiang niki wusan nika Jero Mangku ngicén tiang, niki sané, napi nika wasta niki? Ireng niki, punapi nika lakar? Niki, ampura. Nah, titiang sané mangkin sampun teng saweteng sané mangkin Jero Mangku ada nak tangkil mriki uling joh, tunasang duén nira Ibu Pertiwi Ratu, anggén pangeteg bayu, idep rasa, pang da ia kesep sané riki. Ka, yang ke marga Sang Petong nika tiang kan, tiang kan. Jadi Jero Mangku nyan nunas duén Ida, niki ring cangkem Ida, niki di kedok-kedok niki tunasang adem nika nira. Oh. Ya, adeng ring kénten nika nggih. Nggih. Nggih, nggih. Ring, nggih. Dan jangan ngawang-ngawang, tiang kénten nyan selanggah tiang nak. Nggih. Sugra tiang niki, ten uning napi-napi. Jero Mangku mangkin tiang sugra tiang niki. Sapasira sané Hyang Ista Dewata sané mlingga-mlinggih ring Pura Dalem Bu puniki, yéning dados tiang uning nika. Inggih, nika yén jero mriki tangkil ada matur nika. Napi wastané pura rika? Rika madan Pura Dalem Bu. Ida Petara Déwi Saraswati, Papak Selem, nika Naga Pasuki. Nggih. Nak jegég déwa déwi sangkan. Nggih, ampun nika. Nggih. Yén ten nika cingak, yén ida keris Sang Hyang Tunggal. Nggih. Nah. Sugra tiang dumugi ten keni pat wara puniki pitakén indik puniki mangda uning damuh-damuh makasami ten. Nggih, nggih, nggih. Nah, nika gén tetujon niki. Inggih, Jero Mangku, matur suksema puniki indik informasi tentang Pura Dalem Bu puniki, dumugi semeton sareng sami sané jagi medek tangkil ring pura nriki polih informasi sané becik punika sadurung nangkil puniki. Nggih. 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 Inggih pamiarsa umat Hindu sedharma, Sobat BSC, sekian wawancara saya bersama Jero Mangku Wayan Gede, pengempon dari Pura Dalem Bu puniki. Jika ada salah kata, saya mohon maaf dan saya akhiri dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Kesannya ya, spiritual ini sangat mantap. Kita menempuh banyak pura baru yang saya belum pernah kunjungi. Lalu seru juga sih. Ya, gitu. Sampai ketemu di Bali lagi ya. Siap.